Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Wahyu Official ya. Kali ini saya akan berbagi tutorial, yaitu tentang cara mengatasi ataupun cara pijat untuk batuk yang berdahak ataupun yang disertai tenggorokan gatal ya guys. Tutorial kali ini cukup sederhana guys, namun bisa membuat batuk itu terasa ringan. Tapi kalau dilakukan dengan rutin tutorial ini, lama-lama batuk itu akan sembuh guys, asalkan tutorialnya mengikuti tutorial di video ini ya guys. Oke, tanpa berlama-lama kita langsung ke tutorialnya. Oke guys, langsung kita pijat di bagian punggung kaki ya, yang di sini di sela-sela di atas sela-sela jari ini ya, terutama yang di sini di bagian tengah-tengah jempol kaki di sini ya, ditekan-tekan seperti ini ataupun diurut seperti ini juga bisa pakai minyak zaitun ataupun hand body lotion juga bisa. Diurut secara merata yang lurusnya di sela-sela jari ya. Kalau Anda mengalami batuk yang disertai tenggorokan gatal, sesak nafas, itu bisa dipraktikkan cara seperti ini guys. Ini kalau dipijat seperti ini pasti kondisi batuk ya, pasti akan terasa sangat sakit guys. Di titik tenggorokan ini ya, titik tenggorokan dan saluran pernafasan ini yang lebih penting guys, dipijat secara merata seperti ini. Kalau bisa itu nekannya agak yang menekan seperti ini jempolnya ya, biar nyampe ke titiknya guys. Kalau sakit ditahan ya, dan kalau merasa tidak kuat dilepasin dulu, terus lanjut kita pijat lagi. Lakukan pemijatan rutin seperti ini. Kalau Anda mengalami batuk yang berdahak ataupun tidak berdahak itu bisa guys, tenggorokan pasti gatal. Lakukan pemijatan ini selama 5-10 menit tiap hari guys.
mungkin selang 3 hari ataupun 1 minggu ya lamanya, batu itu akan berkurang. Kalau tutorial ini benar-benar dilakukan secara benar ya. Saya yakin Anda pasti bisa, meskipun Anda tidak bisa memijat, guys. Oke guys, saya kira itu saja informasi yang dapat saya berikan, yaitu tentang tutorial cara pijat untuk mengatasi batuk yang berdahak dan tenggorokan gatal. Saya harap tutorial ini bisa bermanfaat bagi Anda semua yang menonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe supaya tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.